Бардасымен келдім. Біз джезве yapamыз. Мастер-класста бар менің татам, ағам, мен. Мен бегіндім мастер-классына. Мен бүгін джезве келдім, yapмаған татамнен ve bu мастер-классны бегіндім. Мына білен джезве yaptım. Бүгін біз балаларымыздан балчықтан джезве яптық. Балчық балалар үшін пек файдалы бұл іш. Емде олар да пек бекенділер. Бізде. Bu master-класслар Қырым татар милли esnaflarına bağışlanacak. Bizim milli esnafçılığımızla bağlı ufadetlerimizni ballarga öğretmege tırışacağımız. Master-класс mektepkece ballar için faydalı. Onların motorikasını inkişaf ete. Mektepke katnagan ballar için bu bizim milli adetlerimizle, esnaflarımızla tanışmağa imkan verir.